Kāre rātou i paku whakaarohia ake, engari ko Te Aitanga a Hauiti ki Ūawa te kapa i eke ki te karamatamata o te whakataetae tamararo o Te Tai Rāwhiti i ngā rangi whakatā nei. Tokowhā katoa ngā kapa ka haere i Te Tai Rāwhiti ki Te Matatini a tērā tau, ko te nuinga o rātou kei te takahi kē i ō rātou takahanga waewae o ngā tau o mua nei. Nā Te Aitanga Hauiti ki Ūawa te whakaaturanga ka taea e rātou te tūranga toa ahakoa tō rātou tauhoutanga. Heke te werawera nā reira koina te mea nui. Whakapau kaha mātou i ngā marama ko taha ake kia tū pai mātou I runga i te atamira. He kapa tautōwhito a Waihīrere, kua toa i Te Matatini e rima ngā wā. Kua 62 tau rātou e haka ana, ā, i tēnei tau i tuarua ai rātou. Ko mātou te apoapo, he pai te kite, ko Pūtaruha ētahi, engari he te hao mai te rangatau. He whakamihi tā Whāngārā-mai-tawhiti ki te hau tupua mangumangu a Nelson Mandela kia riro i a rātou te tūranga tuatoru. He maumaharatanga ki a ia me tona whānau, me wāna hīkoinga roa i tērā o ngā whenua tapu o Awherika. Te putanga mai ki waho, kātahi ka oreore mai ngā, ngā tāngata taketake katoa o te ao i raro i ōna kaokaoroa. Tū te manawa maurea i tuawhā, ahakoa te korenga o ō rātou kanohi rongonui. Ko rātou te hāpai o mua, e mātaki, e kī ana, e tohutohu ana ki a mātou me pēnei pea, me pērā pea, ā te wā hoki mai ai rātou ki te wā kāinga. Ngā mata kapa haka o Te Tai Rāwhiti ka haere ki Te Matatini 2015. Hei tēnei Rāhoroi, ko te whakataetae haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau. Anzac Pikia, Te Karere.